Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Sima Tawil. Batang berita, pemutus nganti gelar Kepala Menteri ngagai Premier Sarawak, siti ari pemutus ke besai dikena mulai ke baru hak negeri tu baka ke udah disemaya dalam Sempekat Malaysia 1963 MA 63. Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah, pemutusnya digaga dikena meri banding Sarawak enggau negeri bukai dalam Malaysia. Bejaku pengawa bejadi kaum besai parti 3 tahun sekali ungkup parti Babu, Bangkit enggau Suri Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB di Spaoh, kemari ia madah Sarawak siti kandang menua kelimpah ari Sabah ti nyaup numbuh ke menua tu. Ku ia randau berkaul enggau hak ke bukai bela diteruska udah Perintah Sarawak mujur netap ke cukai SST ngagai Petronas ungkup hasil ari produk petroleum. Kelimpah ari nya, Dato' Amar Douglas minta rakyat Sarawak terus nyukung Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS baka ke udah diayan ke ba pemujur pengawa bepilih besai negeri PRN tu tadi. Pihak mega yang madah kaum besai partinya diatur dikena nentu ke raban baru oleh nyadi tuai ke cakah mutar ke isu bak genturung pendiau sida. Berita di Sebuyau. Program Jelajah Ngabas Veteran Soldadu Tasik Diraja Malaysia TLDM engkeman diatur dikena ngintu pengelantang enggau sosioekonomi sida. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Dato' Julaihi Narawi madah program tu dikena meri penerang ngagai bala veteran ba perkara berkaul enggau bantu ke boleh dipinta ari Opis Perkara Veteran Soldadu Malaysia ATM Pampang Sarawak. Ku iya programnya mega ulih ngempung ex-TLDM enggau ke udah pincin kelimpah nerang ke Gerempung Veteran Soldadu Tasik Diraja Malaysia PVTLDM ngagai sida. Pia mega Dato' Julaihi ngenatai ke jaku terima kasih ngagai sida ke udah ngatur programnya dikena ngerapit ke kaul veteran TLDM enggau agensi perintah negeri serta perintah. Kita susah nak bayangkan kecuali kalau kita betul-betul mendengar dari mereka sedang pun dari mulutnya pun barulah kita tahu betapa cabaran yang mereka hadapi, yang mereka lalui apabila mereka berada di perbatasan, di barisan hadapan menjadi orang yang menjaga keselamatan kita. Ia madah munyinya ba pengau berjadi ke programnya di Dewan Pembangunan Sebuyau kena hari 6. Ba program ke sebaka, Dato' Julaihi ngemendar ke agih belanja sepenyampau RM15,000 ungkup PVTLDM ngatur pengawas sida. Berita nangkan ketu, atur program Family on Alert endang seririh enggau pengawal dagang penyalah berkena ke dada. Pihak ko Sapit Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Miat enggau Pengelantang Raban Bansa Pemansang Orang Indu enggau Nembiak Miat Dato' Rosie Yunus. Ku iya mayu begah pengawal ungkup Raban Nembiak mega diatur dikena nyungkak ke pengelikun sida. Ia andal pengeransing peranak Kampung Kepayang bersaup enggau mayu bengkah agensi oleh nyeliah pengawal kendak manah bak genturung pendiau dia. Maya berjadi ke program Family on Alert di Balai Raya Serbaguna Kampung Kepayang Bekenu kena hari 6. Ia madah ke program tu diatur One Stop Committee MIDS Pelilih Subis, Agensi Nagang Pengawal Gian Dadah Pelilih Miri, Pemadam Pelilih Subis, Skuad Pelilih Miri enggau Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Kepayang Bekenu. Yang madah programnya diatur dikena nentu ke rakyat lebih lagi raban biak diseliah ke ari penyalah berkena ke dadah enggau substance. Berita diteruskan enggau pengawal makin lemai berjadi ke gerempung orang bertanam betupi enggau bertanam sawit negeri Sarawak PSNS. Pengerami ti diatur kemari di Kuchingnya udah dipenyadi Sapit Menteri Bertanam Betupi Moden enggau Pemansang Kanan Negeri Sarawak Martin Ben ti ngari ke Menteri Bertanam Betupi Moden enggau Pemansang Kanan Negeri Sarawak Dato' Seri Dr. Stephen Rundi Utom. Ba dalam teks jaku Dato' Seri Dr. Stephen Rundi ke dibaca Martin, yang madah ke pengaga hati enggau terima kasih ngagai PSNS ke udah nyaup raban bertanam betupi di negeri tu. Ku ia sidang meransang serta nyukung gerempung bakanya ditumbuh ke lalu lebih saup enggau Opis Menteri Bertanam Betupi ngemujur ke julu ati nyadi food sufficient enggau net food exporter mangai tahun 2030. Kelimpah ari nya iya madah penumbuh PSNS mega megai tanggung pengawa nyaup raban betanam betupi nentuka produk sida dijual ngagai palan bejual menua tu. Pia mega ku iya, PSNS ulih ngintu hak sereta raban betanam betupi kelimpah bejalaika pengawa bukai nitihka juluk ati gerempung nya. Nampung isi berita, Perintah Sarawak deka semampai ngangkatka orang indu ukai semina ari pekara sosial, politik enggau ekonomi tang mega ari semua bengkah pekara bekaul enggau pemansang menua. Kaban Parlimen Kota Semerahan, Datuk Rubiah Wang madah tanggung pengawa orang indu enda patut dintempaya lebih agi ba pengawa ngemansangka menua ti betapi enggau pandemik Covid 19. Kerajaan telah mengiktiraf peranan wanita sebagai golongan yang boleh membantu untuk membangunkan semula negara, khasnya menerusi program-program pemerkasaan wanita dan juga usaha yang membela nasib mereka dalam mendepani situasi berkenaan. Iya bejaku munyi nya ba pengawa nutup pengerami ngintu Hari Orang Indu 2022 Sarawak Renggat Pelilih Semerahan di Kota Semerahan kemari. Ku iya, pengerami taun tu berambaika leka jaku Saksama Bersama seririh enggau rambai leka jaku Hari Orang Indu Entarabansa iya nya Gender Equality Today for a Sustainable Tomorrow. Rambai leka jaku nya mega bepelasarka konsep Wawasan Kemakmuran Bersama 2030 ti ngemeranka pemansang enggau pejalai ekonomi ke engkeman. Wanita juga, Hari Wanita juga disambut di peringkat negeri, di peringkat bahagian, di peringkat daerah, malah ada di peringkat kampung, malah ada yang buat di peringkat NGO, pertubuhan. Dan kalau tema di Sarawak nya menggunakan apa nama tema ekspresi tinta wanita. Jadi ini menunjukkan kepada kita tuan-tuan, para wanita dan juga lelaki yang itu golongan lelaki ya. Terima kasih hadir bersama dalam program merayakan Hari Wanita peringkat daerah hari itu. Sungguhnya kehadiran kita orang tu merupakan satu komitmen ataupun satu petunjuk yang menunjukkan bagaimana penghargaan kita orang dengan wanita-wanita yang berada di sekeliling kita, khususnya di samping kita orang lah, di samping kita orang, dan dengan kehadiran macam tu lah yang kita harap-harapkan, semoga Hari Wanita tu sik disambut oleh wanita aja, malah oleh semua pihak termasuk golongan lelaki. Ya. Ngalih ngagai riput ninting hari COVID-19. Sarawak ngerikut 1,244 kes baru kemari, alai penyampau semua kes diatu manggai ngagai 267,655 kes. Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, dengan penerang media madahka, hari penyampau nya 564 kes ba kategori 1, 669 kes ba kategori 2, 3 kes ba kategori 3, 4 kes ba kategori 4, lalu 4 kes ba kategori 5. Kes-kes baru ti dirikut ke ba 34 pelilih menua di Sarawak bakal diayan ke tu. Kelimpah ari nya, JPBNS madah ke siti kes naban ke nyawa ditemu nyadi di Sepital Simunjan kena 4 Mac 2022. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Selamat ngalih hari.